dat in grond boom, quei cresce minch'on. Es hat stark zugenommen, also extrem finde ich sogar. Touren und Tournox vegn fatg fitg bler per mountainbike. Quei va vinavon en quei tempo sco ussa eisi problematic. Trails leiden natürlich stark. Oder? Manchmal ist es eng oder man hat Angst, ja, jetzt, jetzt passiert mir etwas oder macht mir weh. Das ist eine richtige Rennstrecke hier. E-Bike ist ein richtig geiler Sport. Cur chi va pel svilup del turissem mountainbike, esi sür uschea cha'l Grischun es il numer ün. Man nimmt das wahr, dass das eine grosse Welle sei. Aber das ist es für die Bergbahn nicht. Es ist jetzt nicht so, dass wir jetzt sagen, hey, wow, wir werden jetzt zu dieser Mountainbike-Destination und die Mountainbiker und die E-Biker werden uns retten. Lai, puncto turissem da mountainbike, agl exempel da parada en Svizra. Lai è ina da las paucas destinaziuns ch'ha in parc per ir cun bike. Al pli grond che dat el Grischun custau als 6 milliuns francs. Tschun pistas, 8 kilometers extra per velos. Ei para da disturbar negin che da star in colonna 20 minutas. Man kann hier super biken, es hat so viele Möglichkeiten. Es ist immer schneller zu werden, größere Sprünge machen. Jede Fahrt ist wieder ein Üben. Das finde ich super. Und halt auch irgendwie ein bisschen so die Gemeinschaft. Also man ist immer mit Leuten, man fährt nie allein. Hast du noch nie einen Unfall gehabt? Doch, auch schon, aber ich habe mir noch nie etwas gebrochen oder so. Il bigliet da 46 francs per la pendiculara ei grad l'entrada el parc. Durant l'emprema stagiun han las pendicularas giu ver 63 milli bikers el parc. Quei diember ei creschius, egl onn vargau ei dau in grond stausch sin varga 100 milli. Quei ein denton mo 3,1% dalla sviulta annuala dallas pendicularas. Lohnen tut es sich alleweil für die ganze Region, weil die ganze Region im Sommer natürlich so belebt wird. Wir haben von den Bergbahnen aus, sagen wir uns, wenn wir am Ende Sommer eine gute schwarze Null schreiben, ist das Ziel erreicht. Las pendicularas fan egl unviern en in bien di aschi bia sviulta sco l'entira stad culs velos da muntogna. Es wird nicht Rettung sein von Bergbahn oder der Ersatz vom Ski, aber es ist natürlich, wenn man es richtig macht, ein willkommenes Zusatzgeschäft im Sommer. Aber dass man sich mit dem profilieren könnte und wirklich etwas Neues machen, das klingt nur weniger. Lenzerheide ist das gelungen. Auch Davos ist sehr gut unterwegs. Aber dann ist etwa fast schon vorbei im Kanton. Und die vielen anderen, die etwas machen, die haben Kosten und zusätzliche Umtriebe bei der Bahn. Profiteure sind nicht Bergbahnen, sondern die Destination. Els hotels profiteschan al pli fetg. Per exempel al Hotel Dieschen grad sper las pendicularas. Barbara Sutter e siu team porschan gia dapi bunamain 15 onns il survetsch all'infrastructura per quei hosp. Merci, merci. Bunamain 60% dals hosps sajan mountainbikers, surtut dalla Svizra. Wir haben im Sommer sicher viel mehr neuere Gäste, die kommen extra wegen dem Biken, die vorher jetzt nicht unbedingt auf die Lenzerheide gekommen sind. Und definitiv viel mehr neue Jüngere auch. Das Klientel ist schon ein bisschen jünger geworden. Vorher waren es eher die Älteren, die auf die Lenzerheide gekommen sind, halt Wanderer mehr und so. Und ja, es sind sicher ein Haufen neue Gäste, die wir haben können gewinnen durch das. E las cursas e naturalmein il campiunadi mundial al 2008 carmalan bia glieud e fan enconuschent Lai sco destinaziun da bikes egl entir mund. Dall'autra vart dalla val, sils Scalottas, ein ils mountainbikers buc persuls. Els ston parter las sendas culs viandonts. Wie ist das für Sie, wenn die vorbeifahren? Eben, wenn man es hört, geht's. Und sonst ist es einfach ein Schreck. Konfliktsituation noch nie. Es hat mal jemanden gegeben, dass man den Buben gerufen hat, geh schnell auf die Seite, da kommt jemand schnell. Und ich würde mal sagen, sehr selten, dass wir ein bisschen das Gefühl haben, sie passen nicht auf. Aber das ist wirklich Ausnahme. Wenn man geht wandern, dann will man eigentlich eine ruhige Berglandschaft erleben. Und wenn dann so ein Velo, zwei, drei, meistens sind sie ja nicht allein, die kommen, dann muss man halt als Wanderer auf die Seite gehen. Und das finde ich nicht so lustig. El Grischun ein las sendas aviartas per tuts. Ei dat negins scamonds. Cun adina dapli traffic fussi ei uras da midar quei. Ach, Kinderchen, das ist eine richtige Rennstrecke hier. Ja, genau. El credo ed ina staus quels ins ha pla silla medema via, ins pren risguard in sin l'auter. Aber uss essan nus vegni ad in quantum che quei ei strusch pli pusseivel. Il conflict culs viandonts pren tier ed ins haja buc dapertut simplamain baghià sendas doblas, sco quei che jeu sin Paula tendenza zacu stons dir certas vias ein pels bikes, certas pels viandonts. Crei che il conflict sans mo schligiar a liunga vesta scheia. Sche nus stuein in gi enzeniu a scumandar, sche lu vein mintga cass fatg enzatgei falliu ella entira strategia, buc gl'entir entir Grischun, mobein forsa certas destinaziuns, certs loghens, certas regiuns. Leu va schon l'idea che ei la pli gronda finamira ei da mantener quei che nus vein, ch'ins sai ensemen sin quels trutgs, ch'ins sai viver quella coexistenza. Quei ei segir la finamira gronda. Tschei fuss per mei in svilup lein gi buc schi adattau. Buc scumandà, mobein separà, ein nums ils Scalottas. Lai collaborescha dapi quatter onns cun Darco Cazzin. Hallo. Hallo. Der kommt super. Mega gute Arbeit. El e sia firma cun 31 collaboraturs sviluppeschan concepts per regiuns turisticas e construeschan ellas sendas. Lai ha gia investau treis milliuns ella reit da sendas per viandonts e bikers. Quella vegn adina puspei engrondida ed adattada. Fabricher, mantegner üna senda es ün'intervenziun illa natüra. I dà l'aspet filosofic, quai es part da nossa istoria. Qua nun es nüglia nouv vi dal bike. Qua deve avaunt schon pels viandants, qua devi schon avaunt il turissem. Nu vain adüna fabrichà sendas per nossas alps, per guerras, per contrabanda, per tuot oters motivs. Quai cha nu fain hoz es nu provain da far las sendas uschea cha nu podain eir evader atras sendas cha hoz per la natüra nu sun sosteniblas. A Lai, per exaimpel, fain üna nouva senda per fabricher innò üna senda chi'd es massa stippa, là dai massa blera erosiun, lura dai üna seguonda lingia, üna terza, üna quarta e alla fin sto tuot il prà desdrüt. Qua nu vo ningün. E nu fabrichain innò quai e fabrichain üna senda sco chi s'fabricha hoz, cun nouv savair da las tecnicas, nouv savair sco funcziuna erosiun, sco parta l'aua sün üna senda, per avair üna senda e eir per proteger il contuorn. El Sursés ei il svilup dal turissem da mountainbike per quasi all'entschatta. La nossa regiun ha fatg fitg fitg bler an oter temas, per viandants, per famiglias, che chi seia. Il mountainbike sto salda, nus vain fat navot. Ad anturn ed anturn nocs vign biagia, vign fatg fitg bler per il mountainbike. Quella critica ha la destinaziun priu serius ed ha envidau mountainbikers, purs e politichers ad in workshop. La finamira ei da far in concept per l'entira regiun, ponderar tgei rutas che stuessen vegnir colligiadas, migliuradas ni construidas da niev. Ina tura tras la regiun, cheu sill'Alp Flex, duei mussar, co las ideas san vegnir realisadas e nua ch'i dat problems. Ina lavur che la destinaziun fa ensemen cun Darko Cazzin e siu team. Die offizielle Route geht so weiter. Und nachher gehst du eigentlich wieder den gleichen Weg durch, oder? Ja, es ist Ja. so ein Bogen. Aber den See siehst du ja gar nicht. Nein, du siehst wahrscheinlich auch das Hotel nicht. Also das Hotel, das Restaurant. Uossa vaini praktisch üna ruta chi vegn sü dad üna via, fa quia üna pitschna rundina e va darcheu in giò. Ma nu fain precis la volgia quia in quista situaziun, sch'inchün nu sa, al restorant nu vezza sbot na, als lais bricha fat na. Also tü investischas millimeters cha tü sto spedaler insü ed üna da las grondas, quisi schon be sün quist plaun, ma quella attracziun a quella va speravia. Qua s'ha forsa ün local, ma ün giast chi vegn manà da quella signalisaziun, quella sco investi tuot quist temp, l'energia e l'attracziun principala, quella mancainta, qua nu po esser. Jetzt ein Track ist es ja schon. Ja. Und dann der Single Oben Trail, durch. der eigentlich oben durchkommt, den auch ein bisschen ausbauen. Dann kommst du durch die Forststrasse so retour. Und dann hättest du eigentlich eine Runde für die, die Forststrasse fahren. Sulla gronda part da las sendas es üna convivenza ingün problem. I dà tscherts puncts ingio cha Allegra. Allegra. Nun stain porter al biker precis là ingio chi'd es la pü ata frequenza. Que nu fa ingün sen, ne pel biker ne pel viandant. E sco cha nu vezzain quia, nu vain qui uschè bleras vias e uschè differentas pussibiltats. E quist precis uschè ün exaimpel, veramaing cumainzi schon pro la pianificaziun da las sendas, sche la convivenza alla fin do va bain. El Sursés podess offrir alch cha Lai sco gronda destinaziun da bike nu po pü offrir. I füss il pü grond sbagl sch'el Sursés improvess da gnir üna copia da Lai. Quai füss il pü grond sbagl. Ma id es quia ün mantun nischas eir per regiuns pü pitschnas sco il Sursés, sco la Val Poschiavo chi fa quai fich bain, chi chi polan chatter lur posiziun. L'avantatg da uschè pitschnas regiuns es, quellas nun haun sco las grondas regiuns da besögn da 100.000 pernottaziuns implü. La bastan ün pêr milli e qua po müder tuot. Tgei ideas che vegnan lu realisadas el Sursés decida la vischnaunca. Also ich glaube nicht, dass wir jetzt zur Mountainbike-Destination Nummer eins werden. Bei uns ist die Hauptzielgruppe jetzt auch nicht der Downhiller zum Beispiel, sondern es ist eher der Genussbiker, der vielleicht aufs E-Bike hockt und in ein Seidental hinterfährt, weil es ein schönes Erlebnis ist in der Natur und es dort noch ein Bergbeizli hat. Und weil er dank dem Velo überhaupt dorthin kommt, was er vorher nicht hätte können. Das ist so ein bisschen die Kernidee. Und da müssen wir auch nicht jenstes Zeugs neu bauen. Also da haben wir wirklich ganz viele bestehende Wege, wo wir darauf zugreifen können. Wenn man das einfach so Zusatz nebendran noch ein bisschen bietet, dann hat man zwar ein Angebot für Gäste, die unter anderem auch noch biken wollen. Zu einer Profilierung wird es nicht beitragen. Das kostet nur Geld und bringt gar nichts. Weil ich kann niemals die Anforderungen erfüllen, die Biker heute haben. Die sind hoch. Und wenn ich die nicht erfüllen kann, muss ich schon gar nicht anfangen. Wir sind so ein bisschen in einem Durchgangstal, aber wir haben so viel zu zeigen, wenn man ein bisschen rausgeht. Und dank dem E-Mountainbike wird das ganz einfach erlebbar für ganz viele Leute. Und an das, also von dem bin ich überzeugt. Jetzt machen wir den ersten Test. Jetzt fahren wir alle in dem Eco. Quei dat insomma in boom ha da far bia culs novs velos electrics. Al cantun porscha uonn per l'emprema ga cuors da di mountainbike en tredisch loghens gratuit. Eins, zwei, drei, los! Ei vegn empriu da dar damogn al bike, quei pli sperts a grevs ch'in normal. Alle Turbo drin! I era in, in fitg grond skepticher envers ils e-bikes avant tschintg onns. Oz stoi midar in meis meini. I va l'impressiun ch'el ho üna buna, üna buna influenza e i dat a gl'oct la pussebladad da far sport chi veva avant betg. Ich bin nicht der Sportler. Mit meinem E-Bike habe ich die Reserven auch, wo ich genau weiß, ich komme wieder heim. Und, oder ich hoffe, ich komme wieder heim mit dem Akku. Und ich glaube, das E-Bike verleitet mich jetzt dazu, zum wieder zum Velofahren. Körperschwerpunkt da. Mintga tierz bike che vegnius vendius egl Ambergau en Svizra ha in motor. Ja, genau. Quella è una granda schanza. All'entschatta han sie giu l'impressiun quei ei enzatgei per da quels pli fleivels. Quei forsa in tic in velo da tattas, per dir. Quei è buc aschia, quei ha semidau total, a vegn aunc a semidar pli fetg. Quei ei in vehichel fetg fetg sportiv, ins sa ir cun quel ualti teissi ed orden giu naturalmein, ins sa far leu enzatgei per la condiziun. Il bike va dapertut. Il bike va ellas regiuns ne ch'ins veva aunc ruaus. Quel grond problem da è del turissem da stad che va simplamain dapertut. Ed ins stess far la discussiun è da zonas da ruaus. L'Engiadina Bassa ha in pass pli lunsch ch'el Surses. Das ist nämlich cool, wenn gerade am Anfang eine einladende Passage hast. Wenn gerade am Anfang La regiun ha entschiet da migliurar d'engrondir la reit da sendas. As luvrers da vischnaunca ed las pendicularas fan in cuors per emprender co far els carauns, canalisar l'aua ed integrar las sendas ella natira. Man will ja nicht irgendwie da durch den Wald kommen und alles ist mega schön, natürlich und plötzlich stehst du vor einem künstlichen Bau. Das ist so, ja, das kennt das Auge und ist vertraut und ist deshalb auch attraktiv für uns, dass man sagt, okay, dann bauen wir doch mit dem Material aus dem Wald dort direkt rein. La destinaziun Engiadina Samignun Val Müstair s'auda atgnamain gia daditg tar las grondas regiuns da bike el Grischun. Kennen den Ton, wenn du drüber fährst, noch Tochen uss muncava denton in concept regiunal. Ja, man lebt hier wirklich von der Substanz. Ja. Und das haben mir Biker auch schon lange so gesagt. Zufälligerweise ist es so, dass es hier von Haus aus sehr, sehr gut zum Biken ist. Aber im Vergleich zu anderen Regionen, die natürlich schon vor 10 Jahren an dem Moment oder an dem Punkt waren, wo wir jetzt im Moment hier sind, muss man sagen, ja, wir sind spät dran. Der sich tief in die Thematik hineingeschafft hat. Alla sera d'informaziun stat il niev concept regiunal el center. La finamira seigi surtut da buca construir dapli, mobein meglier. Il project custa 6 milliuns francs e vegn finanziaus dallas tschun vischnauncas. In non es uschè cha la regiun nu vess amo investi aint in quella tematica. Anzi, schi s'guarda quantas cuorsas chi dà, quant chi vegn comunichà, quant chi es gnü investi fin als ultims ons illa comunicaziun dal mountainbike. Eir quantas sendas chi sun gnüdas tuttas sü, fabrichadas o segnalisadas l'ultim on, nu lessa pretender chi dess chi dess gnü fat massa pac o chi's füss massa tard. Tard, memia tard ni gradaduras, il project vegn realisaus en etappas els proxims siat onns. Quel turism adina scheia in entscheiva cun in'offerta, suenter tuts che van silla medema. Per mei fa quei buc senn, perché mintga regiun da turissem ha in agen hosp che ha auters basegns. Allura stess ins atgnamain far l'offerta tenor quei, e buc simplamain far tuts tuttina, perché marscha ussa bein ter tschels. Liunga vesta ei quei ei quei buc bien. Quei ei in schinumnai Klompfuss, sch'ins vul dir schei da risico. Das ist eine riesige Gefahr, dass man dem anderen nacheifert. Und wir haben eine Auslegeordnung gemacht und haben festgestellt, dass Schule oder unsere drei Täler, Samnaun, Engiadina Bassa, Val Müstair, wir liegen ja zwischen Reschen, zwischen Livigno, zwischen Davos, Bormio, Vinschgau, Ischgl. Also wir liegen im Zentrum von ganz vielen Bike-Regionen und es darf nicht passieren, dass wir jetzt die anderen kopieren, sondern wir müssen das schärfen, was uns ausmacht. Und das ist unter anderem auch die Natürlichkeit. Che il mountainbike vegn promovius plai buca tuts. En Val Müstair, per exempel, ei schizun dau in pign act da sabotascha. No vain l'an passà eir ün ad es üna persuna chi abità ottas sün üna senda. E quai è cler cunter ils veloists, sì, sì. E non è capità nüa, ün collavuraint es lei cul velo e ha vis quai, ha clet sü per furtüna las ottas. Anche chi capita, ma sch'ün l'ha in plat e va per la costa giò e hai, questo schon è periclus, sì, jetzt kann ich la retta via per schoglier problems. Also jetzt wäre es gerade. Jetzt fühlt sich, würde es sich gut anfühlen, zum drüber fahren. Wir wollen nicht unbedingt ein Geheimtipp bleiben, sondern wir wollen eine Region bleiben, die so natürlich ist wie möglich. Und dadurch ein Gesicht haben, das andere nicht haben. La via del turissem da mountainbike muossa en ina direcziun, ensi. Las regiuns investeschan, emprovan da sligiar ils conflicts ad ellas ein perschuadidas d'esser silla dretga via. La damonda ei mo sin donna cuost da chi e da tgei. In gnaron ils prossems ons dapü bikers illas muntognas. Il potenzial es sür qui pels prossems 10, 15 ons. Io crei che il bike vegn schon restà pli ditg, perché el ei climaticamain il bike atgnamein independents da l'aura. Pil mument eisi in boom, quel vegn aunc a tener segir quels proxims tschun onns. Mintga cas da nossa vesta neu e tochen diesch onns. Es wird dann irgendwann relativ schnell auch der Hype wieder vorbei sein. Tschertas destinaziuns staran darcheu a retrar e tschertas gudagnaran al marchà. Ist doch möglich, dass sich ein gewisses Niveau haltet nachher, aber es gibt kein Wachstum mehr dann. Jau discurrel schon dil stress sillas sendas dallas muntognas. Quella fuss una prognosa fetg fetg ughigiada, aber jau vai l'idea che vegn schon ad esser pussabel che savess dar il dobel da quel che nus vain oz. Thank you.